Haia, Elen dwi a dwi'n fyfyrwraig blwyddyn gyntaf ym Mhrifysgol Abertawe. Dwi'n astudio Cymraeg, y cyfryngau a chysylltiadau cyhoeddus, ac wedi bod yn byw yma ers mis Medi, a dwi wrth fy modd efo'r profiad. Yn ogystal fod yn fyfyrwraig, dwi yn blogiwr a vlogiwr Iechyd Meddwl, a mae gennym fi blogs, vlogs, gwefan a cyfrif Instagram mwyn rhannu fy nheimladau, fy mhrofiadau a llawer iawn o bethau gwahanol, amrywiol a chyffroes. Felly, heddiw yma dwi'n gwneud fideo i siarad am fy mhrofiadau i a hefyd fy mhrofiad i o symud i'r brifysgol yn ystod yr holl bwrlwm sy'n digwydd o'n cwmpas ni. Felly, nes i symud i mis Medi o Ynys Môn ac mae'r profiad wedi bod yn hollol newydd i fi fel myfyrwraig blwyddyn gyntaf, ac felly mae'r effaith ar fy iechyd meddwl, mae hynny wedi cael effaith ar fy iechyd meddwl i. Ac fel bob un myfyriwr arall, mae'r profiad wedi bod yn hollol newydd a hollol eang. Dwi'n mynd i rannu 3 brif tip dwi'n defnyddio mwyn gofalu am fy iechyd meddwl, yn enwedig yn ystod y cyfnod sydd ohoni mwyn gallu gofalu am fy hunan a sicrhau fy mod i'n gadw fy meddwl yn iach. Felly, tip prif 1 a tip bwysica 1 ydy siarad. Sicrhau eich bod chi'n siarad efo rhywun, bod yn ffrind, teulu, neu unrhyw un eich tiwtor am y ffordd da chi'n teimlo, a fydd popeth yn cael ei ryddhau oddi ar eich sgwydda chi. Tip prif 2 ydy sicrhau eich bod chi yn cadw yn heini a neu'n siŵr bod chi'n cael digon o awyr iach. A tip prif 3 ydy myfyrio. Dwi'n ni byth yn meddwl sy'n ni'n gallu myfyrio cyn fi dechrau cael problemau iechyd meddwl drwg, ond ers hynny dwi'n wrth fy modd am myfyrio a sicrhau bod fi'n gofalu am fy meddwl gan fyfyrio. Felly gobeithio bod fi wedi esbonio yn y fideo yma am fy mhrofiadau yn dda, a gobeithio y gnewch chi elwa o'r tipiau dwi wedi roid i chi. Diolch!